Hola, ¿qué tal amigos? ¿Cómo están? Buenas noches. Espero se encuentren muy bien el día de hoy. Pues amigos, yo sé que ha sido una semana lluviosa, de hecho de ahí salimos, pero eso no nos quita tener una gran entrevista con una tremenda bandota desde Argentina llamando Astrománticos. Es una bandota increíble, les va a gustar. Nosotros ya hemos trabajado con ellos, ya hemos platicado con ellos, pero no habíamos tenido la oportunidad de platicar, pues, aquí con esta increíble banda en la parte de Making Noise Entrevistas. Entonces, bueno, pues, hoy estamos muy emocionados de estar contigo, de poder hablar contigo desde este medio y, pues, nada, ¿cómo te encuentras el día de hoy? ¿Cómo va? ¿Todo bien? Bien acá, tranquilo, todo tranquilo. Yo también quería hacer esta nota y volver a hablar con vos. Perfecto, no, la verdad es de que cuando me dijeron: "Vamos a volver a hablar con ellos", yo dije: "Yo aquí puestísima para volver a hablar con ustedes", que tienen una bandota bastante cool. Pues, para empezar esta entrevista, algunos ya te conocemos, pero algunos otros no. Cuéntanos cuál es tu nombre, qué haces en la banda y cómo empezaste con este contacto en la música. ¿Cómo fue tu primer encuentro en la música? Bueno, mi nombre es Diego, yo canto y toco la guitarra en Astrománticos y empecé con la música hace mucho tiempo atrás. Eh, Siempre tocando la guitarra y cantando. Me considero más, viste, un guitarrista rítmico, cantante, compositor, que es lo que más me gusta. Empecé tocando hard rock, rock and roll, después toqué hardcore, después toqué street punk, toqué Britpop, toqué punk, y bueno, es como que ahora en Astrománticos combino todo eso en un solo producto, una sola banda. Claro, no, hombre. Pues nosotros estamos muy felices de estar de nuevo contigo, Diego. Hacen un muy buen trabajo con la banda. Yo ya los estuve escuchando desde hace tiempo y me alegra que ya tengan bastante experiencia con la banda y bueno, todo lo que tú también haces y que hasta ahorita sigan con la banda, ¿no? Que llevar un proyecto pues no es nada sencillo. Que por cierto, me gusta mucho cómo se ve el fondo de atrás, se ve muy rockero, muy acá, bien chido. Pero Diego, qué bueno que te tenemos por aquí. Y yo creo que todos los proyectos tienen que tener constancia y perseverancia, más allá de la meta que uno se proponga, ¿no? Pero, porque en definitiva, eso tiene mucho que ver con el contexto que te toque y sobre todo cuando lo vas manteniendo durante tanto tiempo. Pero creo que lo principal es estar convencido de lo que uno hace. Claro. Estoy completamente de acuerdo contigo. Eso creo que a veces nos da como flojera, luego nos da como, dices: "Ay, no, pues, ¿para qué voy a ensayar? ¿Para qué hago contenido?". Pero realmente la disciplina y, como tú dices, la perseverancia es lo que va a hacer que siga el proyecto, ¿no? Que siga el proyecto en vivo y que siga en pie, ¿no? Sí, y también hay que permitirse esos momentos, de flojera y de, por ejemplo, digamos, a mí me cuesta muchísimo generar contenido porque, digamos, cambió tanto la cuestión del artista, o sea, una cosa es el arte en sí o el compositor de canciones, y después está el generador de contenido que tal vez no tiene nada que ver con eso. Entonces creo que, bueno, no sé, tiene que ver un poco con la convicción también, o encontrar un punto medio. Exactamente, completamente de acuerdo contigo, Diego. Que también me gusta que menciones esto de que, pues, no pasa nada si en algún momento decimos: "Pues hoy como que me quiero dar un descansito", ¿no? Pero que no sea de siempre, ¿verdad? Eso también, ¿no? Como un equilibrio, como tú dices, un equilibrio entre todo. Y eso es lo que nos Sí, lleva a tener un muy buen proyecto. y no forzarlo, porque, digamos, sobre todo en lo que hacemos nosotros, digo, que es arte escénico, si vos no estás convencido, mucho menos vas a convencer al que escucha o al que te mira o estés haciendo lo que estés haciendo. Pero bueno, Efectivamente, eso también es muy personal, ¿no? Tiene mucho que ver con la decisión de cada uno. exacto.
Exacto, me parece increíble todo esto que nos comentas, Diego. Empezamos con todo, empezamos con muy buena información dicha por ti. Estoy muy agradecida. Y más que yo creo que esta información les va a, pues les va a caer a chicos, ¿no? Que tienen a su banda, que también pues están empezando, por ahí están teniendo como a lo mejor problemitas en su banda y que les pueda ayudar, ¿no? Les puede ayudar bastante esta información que nos proporcionas, Diego. Pasando para Ojalá. otro lado. Ojalá, porque sí, es importante saber toda esta información y que nadie nos las da, ¿no? Es cosa de ir nosotros experimentando. Pero gracias a ti, Diego, que te tenemos hoy, ya con eso ya tenemos una masterclass. Sí, yo creo que igualmente se aplica a cualquier trabajo en grupo, ¿no? O sea, un grupo empieza como grupo y después es, creo yo, lógico que vayan cambiando los integrantes y que cambie la dinámica y que cambien los objetivos. Y lo mismo pasa, imagino, que en un grupo de trabajo de una Claro, oficina o de un colegio, de donde sea. Tiene que haber esa retroalimentación y bueno, y creo que es algo natural. efectivamente, sí, tal cual. Nada más en la música, en todos lados lo vemos, en todos, hasta en la familia, en los amigos, hasta nada más para hacer el plan, no nos ponemos de acuerdo, ¿no? Luego nos pasa, ¿no? Entonces, tremendo consejo, Diego, que nos das. Muchas gracias por ello. Y Diego, preguntarte también un poco más sobre Astrománticos. Cuéntanos un poco de cómo surge este proyecto, cómo surge la idea de hacer Astrománticos. Astrománticos surgió de las cenizas de una banda que teníamos en el 99-2000, ponele. Entonces, como que esa banda quedó trunca y después, cuando apareció la pandemia, hace 5 años ya creo, bueno, aprovechamos ese tiempo y la tecnología para grabar ese proyecto que había quedado trunco, esas canciones que estaban solo en Portastudio. Y ese fue como el puntapié, o sea, cuando se liberó todo hicimos algunas fechas, pero después cada uno volvió a tocar en su banda y el año pasado o el anteaño, el chino, que es el bajista de Astrománticos, me dijo, bueno, como que me propuso en definitiva darle prioridad y desarrollar a la banda y bueno, a partir de ahí fue como que surgió hacer otro disco y no paramos y priorizamos esto. Wow. Sí, creo que, bueno, yo ya me sé la historia, ¿verdad? Porque pues ya hablaré aquí con ustedes, pero obviamente para los que nos estén viendo, pues es una tremenda, eh, pues una experiencia muy chida que tú nos compartes, pues ya tienen bastante trayectoria, bastante experiencia, y a mí me encanta, ¿no? Porque fíjate que una de las cosas con las que empezamos y que me gustó mucho que dijiste fue el tema de la comparación de la industria musical anterior con la actual, ¿no? Y justamente yo te voy a preguntar eso en un ratito más, pero me encanta que pues ustedes están viendo como ambas partes, ¿no? Y que también estuvieron, como tú dijiste, resurgiendo de un proyecto que ya estaba, ¿no? Y que ahorita están con un nuevo proyecto, pero como que experimentaron varias cosas, ¿no? Y están ahorita resurgiendo, haciendo algo nuevo y me encanta la idea, ¿sabes? Muy buen proyecto, la verdad, te lo he dicho bastante. Y me alegra Gracias. mucho que hayan tomado la decisión de decir, pues hay que hacer otro, ¿no? Hay que hacer otro proyecto, hay que seguirle. Sí, yo creo que también a ver, si no tenés nada que decir, es muy difícil editar, no sé, o proponer algo nuevo, ¿no? Artísticamente. Eh, que decir algo nuevo también puede ser que, no sé, quieras sacar un disco de versiones en algún momento. No es que algo que decir tiene que ver con un mensaje específico en sí, pero yo creo que hoy la industria, digamos, excepto el 0,001% que debe ser el mainstream, después creo que a nivel global todos los músicos, los que venimos de antes y los que están surgiendo, están como en el mismo punto de partida, ¿no? En el mismo lugar. O sea, a mí lo que me pasa, por ejemplo, que antes, no sé, nosotros queríamos o buscábamos esa masividad y ahora es al revés. Yo disfruto más de hacer un concierto, un show en un pueblo, en una ciudad recóndita, en el bar ahí para la gente de la zona,
digamos, si viene lo otro, bienvenido, pero no es lo que estamos buscando. Claro, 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 estoy completamente de acuerdo contigo, Diego. Y pues nada, solo puedo decirte que los felicito bastante. Creo que la otra vez te lo dije, pero te lo vuelvo a mencionar, Sí, gracias. eh, que pues siguen ahí dándole con todo y me encanta mucho eso, que yo puedo Y decir ahí, bueno, la y los festivales perseverancia. de ahí, vos organizás festivales, también tocás, creo, ¿no? Exacto, sí, todavía no andamos por ahí. Es más o menos lo mismo. Ahí vamos, ¿no? Se trata ahí de un poquito de mi decir. También ahí andamos, pero pues es un gustazo poder volver a hablar contigo, ya te lo dije, y pues volver a escuchar esta historia que la verdad cuando la primera vez que hablé con ustedes me conmovió mucho, ¿no? Creo que más de conmoverme me motivó, ¿no? De decir, pues se puede, ¿no? Se puede, porque creo que muchos de nosotros decimos, no, pues ya para qué armamos algo, ¿no? Pero ustedes son el ejemplo de que es de que no pasa nada, o te sales o puedes hacer algo nuevo y seguir, pero lo importante es seguir con lo que te gusta, ¿no? Que es la música en ese sentido. Yo creo que lo positivo de estos tiempos, digamos, de este contexto de que, digamos, que casi no existe una industria, es eso, el hecho de que no haya presión, no haya reglas de juego. Entonces, si vos hoy querés estar en la banda y a su vez querés sacar algo solista, y si te querés tomar un tiempo sabático, si querés hacer un disco de versiones, si querés hacer un disco nuevo, si querés sacar un single, no hay reglas. Este, Eso me parece que es positivo en cuanto a la libertad que uno tiene para desarrollarse. Antes creo era como muy estricto, era bueno, en el verano se toca, en invierno sacas el disco, haces los videos, era todo como muy... Y había, bueno, los canales siempre eran los mismos. Claro. También tiene una contradicción de que nadie presta atención, de que nadie escucha, pero bueno, eso, nada, como todo, un yin y yang. Exactamente. No, hombre, Diego, padrísimo, me encanta eso que dijiste. Pues Diego, igual, también entre lo que hablamos y todo, también te quisiera preguntar. Yo ya conozco, nosotros ya algunos te conocemos, pero igual preguntarte, ¿tú cuáles consideras que son sus principales influencias? ¿Cuáles son las bandas, tanto argentinas, latinoamericanas, internacionales, que tú dices nos han inspirado para componer nuestras canciones? En principio, tengo tres bandas de cabecera que, bueno, por una cuestión lógica de cultura anglosajona que nos han impuesto, que son Manic Street Preachers, que es Chip Trick y que es The Wallflowers, pero después con el paso del tiempo he escuchado absolutamente de todo, o sea, como te contaba la otra vez, he escuchado Gran Sur, he escuchado José José y he escuchado, no sé, folclore argentino, folclore latinoamericano, los bunkers. Yo creo que lo mejor o digamos, viste lo que se dice la madurez, fue la apertura cerebral o musical, o lo que sea, de poder incorporar un montón de otros sonidos y liberando prejuicios, ¿no? Que viste que cuando uno empieza, viste, bueno, toco hardcore punk, ¿no? Te encasillas en cierta tribu que, bueno, eso con el paso del tiempo, por lo menos a mí se me fue, el prejuicio desapareció y fue positivo. Fíjate que es algo muy importante lo que comentas, de que dices, mira, yo escucho José José y escucho acá y acá, y tú dices, ¿no? O sea, no importa los géneros, lo importante es que te guste la música, ¿no? Y ahí te puedes inspirar de lo que tú gustes, ¿no? Y hacer tu propia idea, ¿no? Pero creo que aquí lo importante que música es música, ¿no? Tal vez habrá Exacto. unos que dices, no, tal vez no, pero en general dices, pues es música, ¿no? No me Sí, voy a encasillar en algo, como tú dices. yo creo que el arte en sí, en general, todo arte escénico, te llega o no te llega, y que después también tiene mucho que ver
con el lugar donde te vas parando en la vida, que obviamente siempre va permutando eso, nunca estás en el mismo lugar. Entonces, o sea, digamos, así como me permito, no sé, escuchar un bolero, también me permito escuchar, no sé, ahora ya no tanto, pero he escuchado doom metal, no sé, como que de todo uno puede absorber y incorporar, aprender, bueno, etcétera. Claro, estoy completamente de acuerdo con todo lo que has dicho hasta ahorita. De todo se aprende, ¿no? De todo se aprende y creo que hasta de todo podemos disfrutarlo, ¿no? Disfrutar de cualquier u otra manera, ¿no? Habrá momentos, pero en algún momento nos llega una canción, nos llega un género, nos llega cualquier idea, ¿no? Sí, sí, lo más difícil es, creo que uno transite esos prejuicios, pero bueno, tampoco hay que darse el momento y el espacio. Exactamente, exactamente, Diego. Y Diego, ahorita que estamos hablando ya un poquito más sobre los prejuicios, sobre los géneros, sobre las ideas, cuéntame un poco sobre las letras. ¿De qué temas les gusta hablar? Y Astro generalmente habla de nada. No sé, no, bueno, habla un poco en tercera persona de situaciones que tal vez uno percibe o uno le tocó vivir. En el disco que sacamos el año pasado, como que incorporé un poco elementos socioculturales que pasaban acá en Argentina más que nada, pero si no, generalmente hablo de las relaciones, porque básicamente de eso se trata, de las relaciones, no solo de las relaciones sociales en general, ¿no? El último tema que sacamos, el último single, se llama Fantaterror y Reptilianos. Por ejemplo, surgió porque estaba viendo un YouTube del Pink House de esta mujer de Jay Manfield. Y entonces me surgió a partir de ahí cómo van desapareciendo todos los íconos edilicios socioculturales en todo el mundo que te van formando como sociedad y la pasividad nuestra ante eso, ¿no? Y creo que es una cuestión Claro. global. Y bueno, y a partir de ahí surgió esa canción, pero no hay un disparador específico en sí. Exacto, sí, sí, sí. Pues me gusta mucho cómo piensas eso de diferentes temas. Me encanta cómo dices de que pues no hablamos de nada, ¿no? Suele pasar, pero me gusta el concepto que ustedes llevan y pues nada, está bastante cool. Y oye, igual, ¿sabes? Me causa mucha curiosidad el nombre. ¿De dónde sacaron Astromántico? Suena muy bonito, muy de astrología, muy romántico. Cuéntanos un poco sobre el nombre, Diego. Astrománticos lo saqué de una canción de Love of Lesbian, que es una banda española, porque tiene una canción que se llama Domingos Astrománticos. Y lo que me pareció a mí, o lo que yo percibo de Astrománticos en sí, es que tiene ese concepto de presente, pasado y futuro, de melancolía y esperanza. Y es un poco, creo, lo que representa las canciones de Astro. Ay, es que creo que se trabó un poquito. Ah, ¿ya me escuchas? Se me Ah, trabó un poquito. Lo sí, sí, siento. yo te escucho bien. Ah, perfecto. ¿Crees que puedas repetir lo último, porfa? Porque la verdad es que se cortó un poco. Mi culpa, la verdad, fue mi internet, No pero pasa ¿crees que me nada. puedes repetir lo último? Gracias, Diego, porfa. Astrománticos surgió de una canción de Love of Lesbian, que es una banda española, que tiene una canción, valga la redundancia, llamada Domingos Astrománticos. Y yo percibo la palabra como una cuestión que tiene un significado de pasado, futuro, de melancolía y esperanza, y es un poco lo que resume Astro, que si bien nosotros
tenemos todas las influencias del pasado, no dejamos de sentir que lo mejor siempre está por venir. Ah, no, hombre, me encanta el nombre. Yo pensé que era más como astro, romance, algo más aquí, pero sabes, me gusta mucho el significado que tú le das, ¿no? Como de esas, o sea, ahorita un poco con lo que dijiste se me imagina como esas estrellas que tienen trillones de años ahí y que nosotros apenas estamos viendo como su luz, ¿no? Entonces, no sé si algo tenga que ver, tal vez yo ya me estoy como volando hacia otros lados, pero me gusta mucho el concepto que le das. Me es Es que el muy, concepto en sí muy es bonito. romántico. Exacto, sí, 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 estoy de acuerdo. Muy bonito, muy... A mí me gusta mucho el nombre, muy, muy bonito, la verdad. Me encanta, me Bueno, fascina. gracias. Oye, Diego, y Sí. yo preguntarte igual, además del nombre, yo también quisiera preguntarte sobre si ustedes han tenido o van a tener algún lanzamiento recientemente, qué es lo que se viene, qué es lo que se viene, van a tener alguna presentación. Me gustaría saber todas las novedades para que también nosotros podamos ayudarles a dar difusión y todas las personas que nos estén viendo, pues obviamente estén enteradas de lo que van a hacer en estos días, meses. Y hace como un mes creo, un poco más, lanzamos en el canal de YouTube un video de Acero Real, que es una canción que está en volumen 2, el disco que sacamos el año pasado. Y en breve la idea es, si bien ya casi lo tenemos terminado, para fin de año, no sé, noviembre, octubre, sacar un nuevo EP de 5 canciones y hacer una presentación a fin de año donde un poco despidamos el disco anterior y empecemos a mostrar estas canciones. Pero eso es lo que está seguro. Es como que todo el tiempo estoy, viste que uno, a veces tengo ganas de sacar, no sé, hacer un EP de versiones, a veces tengo ganas de decir, bueno, de un EP saco un disco entero, pero en principio lo que está seguro o lo que ya editamos es el video de Acero Real, que tiene 2 versiones y que vamos a lanzar a fin de año, no sé, octubre, noviembre, un EP nuevo de 5 canciones que ya casi está terminado. Increíble. Ay, no, qué emoción. Se vienen, ahora sí que aquí en México le llamamos se vienen cositas, así le llamamos, ¿no? De que se vienen cosas grandes, ¿no? Oye, pues está increíble. No puedo creer que pues vayan a hacer todo eso. Yo les deseo mucho éxito en todo lo que vayan a hacer en estos meses. Y Gracias. pues nada, ¿cómo los podemos encontrar en redes sociales y en sus plataformas? Pues obviamente para que cuando llegue todo lo nuevo, pues estemos todos al pendiente. Y tenemos YouTube e Instagram como Astrománticos Rock. Y después, bueno, los discos, las canciones están en todas las plataformas digitales. Súper, Que las vamos a estar ahí. edito, Ajá, que ay, dinos, dinos. igual las edito porque tengo un sello discográfico, una distribuidora que se llama BL Discos, que también está en Instagram. Así que son bienvenidos a enviarme material. Increíble, está padrísimo, muchas gracias por eso. Pues ya escucharon, vayan a seguirlos en redes sociales, en sus plataformas para estar al pendiente y también pues esta gran invitación que les hace nuestro querido amigo Diego de Astrománticos. Oye, está increíble, vamos a seguirlos. Bueno, yo ya los sigo, pero para los que no los sigan, vayan, los invitamos bastante, traen un proyecto muy bueno y pues aquí ya vieron que Diego es una excelente persona, 10 de 10 con muy buenos consejos, así que vayan porque ver el proyecto vale muchísimo la pena. Pues Diego, todavía tenemos unas cuantas preguntillas antes de que Zoom nos cierre la plataforma, o bueno, la sesión, la reunión, pero igual quisiera yo preguntarte esto, que creo que hace rato estuvimos hablando un poco de ello. ¿Cuál crees que sea la diferencia entre la industria musical anterior con la actual? ¿Y cómo es que ha influido esa diferencia en su proyecto? Bueno, en principio, la principal diferencia es que antes teníamos un formato físico, que si bien los artistas no recibían mucho dinero de eso, pero sí era como algo importante al momento de recibir las regalías, ¿no? Y que me parece que antes estaba como mucho más claro cómo era el negocio. Grababas, ibas a presentarlo,
hacías los videos, hacías la prensa y así se repetía la rueda. Hoy por hoy, ya te digo, me parece que puede ser un single, puede ser una versión, y es algo como todo muy instantáneo, ¿no? Que es muy difícil. Yo veo, por ejemplo, de los últimos 20 años o 25 años, artistas que han logrado un éxito masivo, pero que no lo han podido sostener, porque me parece que más allá del talento, de la capacidad que tengan, sino que tiene que ver con el contexto. Como que todo el tiempo van cambiando las reglas. Y a su vez también no deja de ser como algo del pasado, ¿no? En este momento, esta cuestión de que arte tiene que ser gratis. En un momento eso se va a poder dar vuelta. Ya te digo, creo yo que lo único que hoy genera ingresos es la nostalgia, no el arte en sí. Y sí, estoy de acuerdo con lo que dices, Diego. Me gusta esta diferencia que haces, tanto los beneficios, tanto también lo que nos llega a afectar como músicos. Y algo que acabas de mencionar es justo lo de la nostalgia, ¿no? Me llama mucho la curiosidad de eso que comentas, porque sí, justo, hasta vemos que hacen hasta festivales de, pues de bandas un poquito ya que ya tiene sus años, ¿no? Pero que sigue yendo gente por justamente esas nostalgia, ¿no? Entonces, es impresionante, ¿no? Le llamamos productos nostalgia, ¿no? Hasta creo que se le llaman así a los cassettes, a los vinilos, pero sí tienes mucha razón en ese sentido. Fíjate que concuerdo con tu argumento. Sí, también lo que tiene de positivo es lo que hablábamos antes, el hecho de que artísticamente puedas mutar todo el tiempo, que este año estés en una banda, el año que viene se hagas un disco solista y el año que viene, no sé, aparezcas en una serie de televisión, por decir algo. Sí, Digamos, no nos quedemos solo con lo negativo, porque si no eso te va como destruyendo o te va sacando las ganas. Me parece que el desafío está ahí. El desafío está en mantener la motivación y poder seguir generando cosas. Después la nostalgia eh, también tiene que ver un poco con lo sociocultural a nivel global, ¿no? Yo qué sé, no es algo o sea, yo no voy a dejar de generar un festival o de generar una fecha o de generar que cualquier artista que me quiera dar su canción para subir a las plataformas, no lo pueda hacer por el hecho de que no va a funcionar o porque no va a ser, eh, no me va a dar réditos económicos. Nunca fue la motivación esa. Si viene, bienvenido, obvio, pero no pasa por ahí. me gusta mucho ese argumento que das, ¿no? Ese comentario. Me encantó eso de, ok, está chido, pero pues no es la motivación, ¿no? La motivación es justo, pues hacer música, hacer lo que les gusta, hacer, componer, expresar lo que ustedes quieren, pues transmitir a los demás. Me gusta mucho ese concepto, ¿no? Creo que también en la actualidad vemos un poquito más sobre qué puede pegar, qué puede ser la música comercial, pero me gusta el concepto que ustedes tienen de decir, nosotros lo hacemos porque es lo que nos gusta hacer, ¿no? Sí, porque tenés algo para decir, algo para expresar y porque, bueno, es la manera que elegimos en hacerlo. Después, inclusive cuando, no sé, la industria, algo que estaba de moda o en el apogeo de la industria, de todas maneras, la mayoría de los proyectos under de las bandas y eso les costaba muchísimo y eso no cambió. Tal vez lo que cambió fue que ahora es todo mucho más, es mucho más caro, expensivo me sale. O sea, no sé, ¿no? O generar un festival, como que los costos son muy altos y como que no se genera una expectativa, porque también en lo presencial, digo, ¿no? Porque también acá está la cuestión que siempre menciono, pensar lo virtual con lo presencial, ¿no? Porque a veces yo veo que
no sé, hago un show y si ese mismo show lo subo a YouTube en este caso, capaz que tiene más vistas en YouTube que la gente que fue al show. Es una cosa que, no sé, Sí, que hay que eso. adaptarse constantemente. Exactamente, sí, luego decimos, no, pues es que a nuestro flyer le dio 100 likes, ¿no? Y luego a lo mejor van unas 5 personas al evento, entonces es como de, ¿cómo es eso, no? O sea, sí, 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 creo Eso que a todos nos cambió mucho la llega forma de a saber consumir que, también. exactamente, sí, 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 estoy de acuerdo. Y que son cosas que tal vez no entendemos, por ejemplo, luego le digo a los chicos de que pues es que entender el algoritmo es complicado, ¿no? O sea, es de que, bueno, ya lo publiqué bien a tal hora y todo como debe de ser y aún así no le fue bien a la publicación. Entonces, son cosas que tenemos que nosotros experimentar y ver qué hacer, pero al final de cuentas, pues es justo adaptarnos a la nueva realidad, ¿no? Quién sabe dentro de unos años cómo va a ser la nueva industria. Estoy muy emocionada o también aterrada por saber qué va a pasar, ¿no? Ahorita que está lo del tema de la inteligencia artificial y todo, pero bueno, al menos ahorita estamos aquí viendo qué hacer con las redes, también como tú dices, lo presencial, pero al menos yo estoy muy feliz de que ustedes vayan muy bien con su proyecto, hablando también en tema de redes sociales, en su publicidad, en todo eso, porque es todo un tiempo, ¿no? Es todo ahí un caos que cada uno tiene que darse su tiempo para hacer todo eso, que ya no nada más es hacer música, ahora es hacer publicidad, ahora es hacer contenido, este, crear copies, bueno, son un montón de cosas, ¿no? Pero al menos yo me alegro de ustedes que lo están haciendo increíblemente bien. Pero no hay que perderse en eso, no hay, digamos, Exacto, yo creo que es importante, o por lo menos para mí es importante el hecho de decir, bueno, yo posteo o genero contenido cuando siento que lo quiero hacer, cuando tengo lo que decir y no cuando me lo pide el mercado, porque si exacto, no, como que todo como que va perdiendo sentido, ¿no? Entonces, me parece que entre comillas, no sé si la palabra es la batalla, pero la batalla hay que darla por ahí, en que uno mantenga su convicción. claro, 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 Diego. Pues esta sección me encanta hablarla contigo. Nos va a servir a muchos, de verdad que a nosotros nos va a servir bastante. Y Diego, lamento decirte que ya se nos va a acabar el tiempo. Creo que por ahí nada más tenemos unos 5 minutos. Pero antes de irnos, quisiera agradecerte por estar aquí. Me agradó bastante volver a platicar contigo. Esperemos tener otra entrevista contigo cuando ya tengan lanzamientos y todo para darle la difusión posible. Pero bueno, al menos esta entrevista me gustó mucho. Sí, fue un poquito diferente a la que tuvimos la primera vez, pero me gustó porque empezamos a hablar sobre temas que muchas veces hasta llega a ser tabú, ¿no? O sea, no se habla de eso porque, pues, no se quiere hablar, ¿no? Simplemente, pero me agrada mucho, me agradó mucho. Y Diego, te agradezco bastante. Y Diego, ya para terminar, yo quisiera preguntarte, ¿cuáles son los objetivos que tienen? Puede ser para terminar el año, pueden ser dentro de unos 5 o 10 años. Solo cuéntanos cuáles son las metas que tienen ahorita, Los objetivos musicales musicales. y, a ver, al principio, no perder la motivación de seguir generando lo que sea, canciones, EPs, discos de versiones, lo cual se hace bastante difícil en este momento, por todo lo que veníamos hablando antes. Yo creo que el objetivo principal nuestro es ese, el hecho de que, bueno, tomamos la decisión de que en todo este contexto, esa falta de interés o esa sobrepoblación de ofertas haga que podamos hacer las cosas a nuestro ritmo, a nuestra manera. Entonces, va surgiendo día a día. Hoy, este año en principio, la idea es a fin de año sacar esas canciones y tenemos alguna fecha fuera de Buenos Aires y terminar el año lo mejor posible. Después ir viendo que en el caso de Astrománticos, el éxito está en no ser parte. Sé que suena medio contradictorio por no decir de todo, pero
no ser parte de algo que realmente no nos pertenece ni que realmente no somos parte, o sea, de poder hacer las cosas Claro, a nuestra manera, de que le llegue a la mayor cantidad de gente posible y de todavía tener el privilegio de poder compartirlo. claro, claro. Pues, Diego, me encanta, cerramos con broche de oro con esa parte que dijiste de tenemos nuestra manera de hacerlo, ¿no? Y tal vez no formemos parte, pero lo estamos haciendo como queremos, cuando queremos y lo que nos gusta, ¿no? Entonces, Diego, con eso cerramos. Tremenda frase para todos, un tremendo consejo de parte de Diego. Y pues nada, solo agradecerte mucho. Antes de irnos, recuérdanos cómo nos podemos encontrar en plataformas y en redes sociales. Ya sé que ya te lo había preguntado, pero de igual manera para que todos vayan a seguirlos. Instagram y YouTube como Astrománticos Rock. Y los discos, las canciones están en todas las plataformas. Perfecto. Pues Diego, muchas gracias por estar el día de hoy. Ahí vamos a estar en comunicación para otras siguientes entrevistas, igual si me lo permites. Y pues nada, agradecer también tanto a ti, a tu banda, también a Yanan, muchos saludos a ella, a la gente de Argentina, muchos saludos, ya los amo, son personas muy chidas, muy agradables. Y pues un saludo desde aquí, México, y también a ustedes que nos están viendo desde México y nos dicen entrevistas, gracias por estar el día de hoy. Siempre les agradecemos y siempre hay que apoyar al talento independiente. Pues Diego, muchas gracias. Antes de cerrar, ¿quisieras decir algo? No, el agradecido soy yo. Como siempre digo, para nosotros estos espacios son como vitales porque digamos, no estamos en TikTok, o sea, nos gusta esta cosa de hablar y de que no se pierda esa comunicación. Así que nada, agradecido por el espacio y sí, nos vemos pronto. No, hombre, gracias a ti, gracias a ti. Un placer hablar contigo y nos estamos viendo en otra edición. Muchas gracias por estar aquí. Nos vemos, Diego.